M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandirani soni mu programu ina pano patilankhule na Ambuye. Ndipo lero tifuna tisinkhesinkhe za Lachisanu Loyera. Tsiku limene timakumbukira mwa njira yapadera masautso a Ambuye Yesu. Tsiku limene Ambuye Yesu Khristu anatifera pa mtanda kuti atipulumutse ku machimo athu. Tsiku limene timayenda nawo Ambuye Yesu mwa njira yapadera, makamaka polowa mkatikati mwa mtima wathu, kuona kuti kodi ine ngati mkatolika, ine ngati mkhristu, kapena ine munthu amene ndimakhudzidwa ndi za chikhristu, kodi ndikuchita zotani moyo wanga wa tsiku ndi tsiku. Pokamba za Lachisanu Loyera, tiyambira ndi usiku wa lachinayi Loyera. Muja timakamba za kupembedza Ambuye Yesu Khristu okhala mu Eucharistia. Muzophunzitsa za mpingo Paschales Solemnitatis zimatiuza kuti pamene tafika pakati ndi pakati pa usiku lachinayi Loyera, pamene tikupembedza Ambuye Yesu okhala mu Eucharistia, kuyambira pakati pa usiku kupembedza kumene kuja kumene kutenga chizungu less solemn format. Ndiye kuti siwene okhala kwa ulemerero kwambiri, chifukwa timakhala kuti talowa tsiku la masautso a Ambuye Yesu. Panonso ndifuna ndifotokozere fundo kwenikweni ziwiri zimene nthawi zambiri zimasokonekera kapena zochitika ziwiri. Poyamba, pa Good Friday timakonda kupanga njira ya mtanda. Njira ya mtanda ndi ulendo umene ngati Akhristu timangati tiulawapo masautso awo a Ambuye Yesu. Koma nthawi zina anthu timaganiza kuti chipembedzo cha Good Friday ndi njira ya mtandayo. Yankho ndi ayi. Chipembedzo cha Good Friday ndi miyambo imene machitika kuyambira 3 o'clock madzulo, ndipo imachitika osapitirira 9 o'clock ya usiku. Poyamba, Good Friday ndi tsiku la kusala ndi kupunguza kwathunthu, total abstinence. Number 2, masakramenti amene amalandiridwa tsiku limeneli kwenikweni ndi awiri okha: sakramenti la kulapa komanso Eucharistia umene umalandiridwa ngati viaticum kapena kuti chakudya cha paulendo, ndiye kuti sakramenti la kudzodza. Kenako pa tsiku limenelinso tikabwerera mu malamulo a Eklesia pamanenedwa mawu oti kuti udzapunguza ndi kusala nyama pa masiku awiriwa: tsiku la phulusa ndi tsiku lachisanu Loyera. Kupunguza kumonga ndanena kwa tsiku limeneli ndi kwa paderadera, kutanthauza kunena kuti pa tsiku limeneli timapunguza mwa njira yapadera kuti tipatane kwathunthu ndi Ambuye Yesu Khristu amene akutifera. Choncho njira ya mtanda timachita kummawa ndiyofunika ndithu kuyichita kuti tipatane nawo Ambuye Yesu Khristu kwathunthu. Koma tizindikire kuti chipembedzo cha tsiku limenelo ndi chimene chimachitika kuyambira 3 o'clock. Kodi paja pa chipembedzo pamene paja pamachitika chani? Poyamba, mwambo wa tsiku limeneli umayamba muchinunu, pamene wansembe amalowa mutchalichi muja popanda nyimbo yolowera, atavala zovala zofiira, kuyimira passion, masautso a Ambuye Yesu. Kenako wansembe uja amanena pemphero loyambirira. Palibe mwambo wa kulapa, palibe Ambuye mutichite chisoni, palibe ulemu. Akangonena pemphero limene lija wansembe, timalowa mu chigawo choyamba cha mwambo wa tsiku limene chimene chili mawu a Mulungu. Ndipo chimene chimatenga gawo lalikulu pa mawu a Mulungu a tsiku la Good Friday ndi the reading of the Passion narrative, kapena kuwerenga masautso a Ambuye Yesu. Ndikumbutsana wansembe anzanga kuti poyamba kuwerenga masautso amene aja sipakhala makandulo, sipakhala chombo kapena lubani chofukiza, sipakhala kuti Ambuye akhale nanu. Ayi, timangoyamba ndi masautso a Ambuye Yesu Khristu monga analembera, ndikuyamba kuwerenga masautso
mwapitonso sitena kuti mthenga wa Ambuye ayi timangomaliza basi. Potengera chiphunzitso cha mpingo, lero kumawako sitikhala ndi mwambo wa nsembe ya Ukaristiya. Tsono timva mawu amene awerengedwe chigawo cha madzulo. Mawu oyamba achokera m'buku la mprofeti Yesaya mutu 52 ndime ya 13 mpaka mutu 53 ndime ya 12. Ndipo amene akutiwerengera mawuwa ndi Mayi Priska Chikwesere, administrator patiyankhule na Ambuye, kuchokera ku Kagwa Loyera parish mu archdiocese ya Lilongwe. Mawu achiwiri achokera mu kalata ya Paulo Loyera kwa Aheberi mutu 4 ndime ya 14 mpaka 16 ndikudzawerenganso mutu 5 ndime ya 7 mpaka 9. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Mayi Doreen Ali, kuchokera ku St. Patrick's Parish mu archdiocese ya Lilongwe. Mawu amuthenga wabwino achokera mu uthenga wabwino wa Yohane mutu 18 ndime ya 1 mpaka mutu 19 ndime ya 42. Mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Chauta akuti, mtumiki wanga adzapambana pa ntchito yake, adzakwezedwa ndi kulemekezedwa, ndipo adzalandira ulemu waukulu kwambiri. Anthu ambiri atamuona adadzidzimuka, chifukwa nkhope yake inali itasakazika, kotero kuti sankachitanso ngati ya munthu. Maonekedwe ake sanalinso ngati a munthu. Chimodzimodzinso anthu a mitundu yonse adzadodoma naye. Mafumu omwe adzasowa naye chonena, popeza kuti zinthu zosauzapo chiyambire adzaziona, ndipo zinthu zosamvapo nkale lonse adzazipenya. Anthu akuyankha nati, ndani akadakhulupirira zimene tamvazi? Ndani akadazindikira mphamvu za chauta pa zimenezi? Pajatu mtumiki wake uja adakula ngati chipukira pamaso pa Mulungu, ndiponso ngati muzu nthaka yowuma. Iye analibe maonekedwe enieni kapena nkhope yabwino kuti ife kumamuyang'ana, analibe kukongola kuti ife kukokeka naye. Iye uja anthu adamunyoza ndipo adamkana. Anali munthu wamasautso, ozolowera zowawa. Anali ngati munthu amene anzake amamphimba kumaso akamuona. Anthu adanyoza ndipo ife sitidamuyese kanthu. Ndithudi iye adapirira masautso amene tinkayenera kuamva ifeyo, ndipo adalandira zowawa zimene tinkayenera kuzidikira ifeyo. Koma ife tinkaganiza kuti ndi Mulungu amene akumulanga ndi kumkantha ndi kumsautsa. Koma adambaya chifukwa cha machimo athu, ndipo adanswanya chifukwa cha zoyipa zathu. Chilango chimene chidamgwera iye chatipatsa ife mtendere, ndipo mabala ake atichiritsa. Tonse tidasokera ngati nkhosa, aliyense mwa ife ankangodziyendera, ndipo chauta adamusezesa iye machimo athu. Adansautsa ndi kumuzunza, koma iye sadalankhule kanthu. Monga momwe amachitira mwana wankhosa wopita naye kuti akamuphe, ndiponso monga momwe nkhosa imakhalira du poyimeta, nayenso adangokhala chete. Adamgwira mwankhanza namuzenga mlandu, ndipo adapita naye kukamupha. Mwa anthu anzake, ndani adalabadako zoti iye adachotsedwa m'dziko la anthu amoyo, atalangidwa chifukwa cha machimo a anthu athu.
Adamkonzera manda ake pakati pa manda achifwamba, adamuyika m'manda pakati pa anthu olemera, ngakhale iye sadachite zosalungama ndipo sadanene bodza lililonse. Komabe ndi chauta yemwe amene adafuna kuti amuzunze ndipo adamusautsa. Iye adapereka moyo wake kuti akhale nsembe yokhululukira machimo. Choncho adzaona zidzukulu zake adzakhala ndi moyo wautali, ndipo chifuniro cha chauta chidzachitika mwa iye. Atatha mazunzo akewo, adzaonanso phindu lake ndipo adzakhutira. Mwa nzeru zake mtumiki wanga olungamayo adzalungamitsa anthu ambiri poseza machimo awo. Motero ine ndidzampasa ulemu woyenera akuluakulu. Adzagawana zofunika ndi ankhondo amphamvu, popeza kuti adapereka moyo wake mpaka kufa, ndipo adawerengedwa pamodzi ndi anthu oyipa. Adasenza machimo a anthu ambiri, ndipo adawapemphera ochimwawo kuti akhululukidwe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata ya Paulo Loyera kwa Aheberi. Aheberi mutu 4 ndime ya 14 kulekera ya 16. Ndiso kupitiriza ndi mutu 5 ndime ya 7 kulekera ya 9. Tiyeni tsono tigwiritse chikhulupiriro chimene timavomereza. Pakuti tili naye mkulu wa nsembe wopambana, amene adapita mpaka kukafika kumwamba kwenikweni kwa Mulungu. Iyeyu ndi Yesu, mwana wa Mulungu. Sitili ndi mkulu wa nsembe woti sangathe kutimvera chifundo chifukwa cha zofowoka zathu. Wathu mkulu wa nsembe onse adayesedwa pa zonse, monga momwe ife timayesedwera, koma iye sadachimwe konse. Tiyeni tsono tiyandikire mopanda mantha ku mpando wa chifumu wa Mulungu okoma mtima. Kumeneko tidzalandira chifundo, ndipo mwakukoma mtima kwa Mulungu tidzapeza thandizo pa nthawi yake yeniyeni. Yesu pa nthawi imene anali munthu pansi pano, mofuwula ndi molira misozi, adapereka mapemphero ndi madandaulo kwa Mulungu, amene anali nazo mphamvu zompulumutsa ku imfa. Ndiye popeza kuti Yesu adadzipereka modzichepetsa, Mulungu adamvera mapemphero ake. Motero Yesu, ngakhale anali mwana wa Mulungu, adaphunzira kumvera pakumva zowawa. Anasanduka wangwiro kotheratu, adakhala gwero la chipulumutso chosatha kwa onse omvera iye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Wapachika mwana Mulungu ngati analilochimwa. Wapachika mwana Mulungu ngati analilochimwa. Kenaka timalowa mu chigawo cha chiwiri, chimene ndi mapemphero akuluakulu a Eklesia, mapemphero 10. Timapempherera zinthu zosiyanasiyana zimene ndizifotokoze posachedwapa. Pambuyo pake timalemekeza mtanda wa Ambuye Yesu Khristu, adoration of the cross. Ndipo mapeto pake timalandira Ambuye Yesu mu Eucharistia. Ndibwere ku chigawo choyamba cha malembo oyera. Malembo oyera tsiku limene lija amatikumbutsa zenizeni zimene zidachitika pa tsiku limene Ambuye Yesu Khristu anaphedwa, kapena anasauka mpaka kuzunzidwa mpaka kutifera. Ndi tsiku limene inu ndine ngati Akhristu timene akuganiza funso lonena kuti kodi ineyo ngati Mkatolika Ambuye Yesu Khristu imfa yawo sindinyozabe? Kodi ineyo ngati Mkhristu Ambuye Yesu Khristu sindipeputsa masautso awo?
pochita chani? Poyamba pochimwachimwabe, kapena pokonda machimo, kapena posadana nawo machimo. Ife ngati Akhristu tsiku limene tena kuliganizira kwambiri chifukwa Ambuye Yesu akusauka, akuzunzika ndipo akufa chifukwa cha ife. Machimo athu amene timawachita, timawabwereza, amene amanyazitsa imfa ya Ambuye Yesu, amene amanyazitsa masautso amene Ambuye Yesu adapirira chifukwa cha machimo athu. Ndi tsiku lino ndiye timve chisoni cha machimo athu, chifukwa cha machimo athu. Tione tambeni mdziko la Malawi. Kuti dziko la Malawi tikudziona kuti luyenda bwanji? Kuti ino anzathu amene mukuthandiza kuyendetsa dzikoli, amene Mulungu mwanjira adakupatsa, adakusankhani kupyolera mu ballot kuti mutsogolere mtundu wa Malawi. Kodi sitikulowa mapolisi ena amene ali machimo? Mwachitsanzo, tikafuna kulowetsa kuchokera kuseri nkhani ya gay and lesbians, tikuthandiza anthu athu mdziko lathu lino? Kachiwiri, tikafuna kupanga pasi bills ngati abortion, kodi sitikubwereza machimo amene Ambuye Yesu adafera? Ndipo kodi timazindikira kuti zina zimene timazitchula kuti human rights, koma sititchula za human responsibilities, kapena udindo umene munthu ayenera kuchita, kuti pochita choncho sitikuchimwitsa anthu? Nanga policies ya development ya dziko, ngati zikulowa zinthu zimchibale kapena pachibwanawe, kuti tikuthandiza anthu a Mulungu kupita patsogolo ndi moyo wawo, kuti tikuthandiza anthu amene ifeyo tinangosanduka ma stewards awo ake a Mulungu, potipatsa mwayi danga lotsogolera anthu mukapasite iliyonse. Tikuzokamba za president, tikuzokamba za vice president, tikuzokamba za nduna, tikuzokamba za PS, tikuzokamba za the whole civil service, tikuzokamba za parastatals, tikuzokamba za a business, tikuzokamba za anthu ambafe tonse. Tikuthandizana bwanji kuti mayi Malawi apite patsogolo? Kachiwiri, ife ngati Akhristu mu mpingo Ecclesia Katolika, kodi moyo wanga mu mpingo Ecclesia Katolika ndikukhala nawo bwanji? Nazinenanso tsiku limeneli Mulungu woyera omwe uno. Izi ndizibwereza ndithu chifukwa ife ngati Akhristu amana kuti charity begins at home. Chifundo chimayambira ku nyumba. Tidziunika ife ngati Akatolika pa Good Friday. Ndife Akatolika a mtundu wanji? Ngati ndife Akatolika koma ndife andale, ndife Akatolika a mtundu wanji ku ndale? Ngati ndife Akatolika ndifunde pa business, ndife Akatolika a mtundu wanji ku business? Ngati ndife Akatolika komanso ndife a ma NGOs, ndife Akatolika a mtundu wanji ku ma NGOs? Zomati ndine nkatogwera kuntchito ku NGO imene kupanga promote anti-human activities, ayi ndithu ndi bwino kungosiya, tisakhale contradiction to the same things that we do. It's either Ambuye Yesu kapena Mulungu kapena demon. Sungakhale wantchito wa mabwana awiri, zosatheka. Ngati ndine Mkatolika ndine chair wa mphakati, ndikukhala bwanji chair mu mphakati? Ngati ndine Mkatolika ndine wakwaya, ndikubweretsa bwanji umodzi mu kwaya komanso mu mpingo? Ndikuthandiza bwanji anthu kupemphera kapena kuwalepheretsa kupemphera chifukwa cha makhalidwe ndi ntchito zanga? Ngati ndine Mkatolika ndine mphunzitsi wa tilitonse, ndine mphunzitsi wa akatukumeni. Kodi udindo wanga ophunzitsa akatukumeni kapena ana atilitonse ndikusenza bwanji? Ndimaphunzitsadi kapena ndimangowanamiza? Ndimakamaza zimene mpingo kuphunzitsa kapena zimene ndikuganiza? Ngati Akatolika tiyenda kuganiza mozama kwambiri pa Good Friday. Kodi ndine Mkatolika wa mtundu wanji? Malamulo a Mulungu 10 ndimawatsata bwanji? Malamulo a Ecclesia 6 ndimawatsata bwanji? Kodi Mkatolika aliyense atati wadzipereka? Titaganiza fundo imene lero kuyambira ife amene tili ku ntchito zosiyanasiyana, kodi nditati ndikhale Mkatolika weni ku politics? Can't I transform this country?
Kuti ndikhale mkatolika weniweni ku NGO. Can we transform this country? Kuti ndikhale mkatolika weniweni ku business. Kuti singati pange transform this country. Kuti ndikhale mkatolika weniweni kunchito ku civil service. Osabanawo ndalama. Osenawo zilezi zonse zachifuza zosokoneza ndalama za anthu osaukitsitsa. Kandi ndili kuchipatala. Mankhwala aperekedwe moyenera. Ndisakatsekulanga ka clinic. Koma mankhwala aboma agwire ntchito kwa anthu ake. Kuti ife akatolika tingochita zimenezize. How can Malawi not transform? How can the church itself not transform? Ndithudi tikoza kulisintha dziko la Malawi ngati akatolika titangokhala akatolika koma kumene tikugwira ntchito. Tikoza kulisintha dziko la Malawi ngati akhristu tangokhala akhristu kulikonse kumene tili. Dziko likhoza kusintha, mpingo ukhoza kusintha, mabanja akhoza kusintha. Zomati awagwira ku nyumba kwa auji, awagwira ku nyumba ya auji, awagwira zakuti, anawo sawa dyetsa, anawo sawa samala, mkazi ndi mamuna sawa samala. Zikhoza kuti tikhale akatolika at heart. If we have to be Catholics in our hearts, following Jesus truly from my heart, tikhoza kupanga transform even dziko la Malawi in less than 5 years. Chifukwa tikabweretsa kuunika, kuwala pakati pa anthu amene tikugwira nawo ntchito. Tsono mawu a Mulungu a tsiku limene lijalo amatithandiza kuti sinkhe mozama za zimenezi. Ndati chigawo chachiwiri ndi mapemphero akuluakulu a Ecclesia. Timapempherera chani? Timapempherera akatikumeni. Timapempherera civil leaders, atsogoleri a dziko. Timapempherera ma Jews. Pali pano nkoyera tikutuka apempherere ma Israelis pa nkhondo yawo ndi achifwamba amene adachita chija pa October 7. Ine silingabwerere mbuyo. It's the truth, it's reality. Timapempherera akhristu anyawani atsopano amene akabatizidwe pa Holy Saturday, pa Easter Vigil. Timapempherera mpingo. Timapemphereranso dziko. Tikaona makategori zosewa kapena kuti magulu osewa amapemphero amenewa, tikufika pena paliponse pa moyo wa munthu zokhudza munthu aliyense. Akatikumene timali kupempherera kwambiri chifukwa akadzabatizidwa pa tsiku la weruka loyera adzasanduke akhristu enieni, osati akhristu ozendewera mpingo ayi. Asanduke akhristu enieni muzochita zawo mmoyo mwawo, kunena kuti moyo wawo komanso mwa mpingo upite kutsogolo kwambiri. Akatenga maudindo kandi kumphaka ndi mu mpingo akatsogolere bwino. Chifukwa timapemphera akatikumene asazakhale akhristu ofoka, asazakhale akhristu apendapenda, koma akhale akhristu enieni muzochita zawo. Timapempherera ma leaders a mpingo, apapa, ma bishops, ansembe ndi ena onse. Cholinga chona kuti asenze udindo wawonso mu mpingo, akhale examples zabwino. Akhristu akawaona iwowa ansembe, maepiskopi, apapa adzitha kuphunzira kuna kuti zoonadi awa akulibweretsera Yesu Khristu pakati pathu, awawa akuyimiradi Yesu Khristu pakati pathu. Moyo wathu, ntchito zathu, zochita zathu zinokhala zabwino kuti tiyendetse mpingowu kapena tiulozere mpingowu kwa Ambuye Yesu mwini amene akufuna kuti munthu aliyense pa dziko lapansi akalandire chipulumutso. Timapempherera akhristu eni anga onse tisenze udindo wathu ngati akhristu, tisenze udindo wathu ngati akatolika, tisenze udindo wathu okhala nyale yochotsa mdima muzigwembe zosiyanasiyana, mu misampha yosiyanasiyana imene pa dziko lapansi pano. Ndi udindo wathu ngati akhristu kwandisana. Tsono pa Good Friday mapemphero maji amatithandiza kuonanso mkatikati mwa moyo wathu zochitika zake. Kena kuti wambedza mtanda wa Ambuye Yesu. Chifukwa popanda mtanda palibe chikhristu, palibe chikatolika. Popanda mtanda palibe chipulumutso. Salvation comes through the cross. Mtanda wa Ambuye Yesu. Pamene adapachikidwa napachikapo machimo athu. Pamene adapachikidwa kuti atiwombole ifeyo ku machimo. Koma kupachika kumene kuja kumafika sona kuti ineyo ndipachike machimo anga pa Good Friday pa mtanda pacha. Kuti ndikamadzati Pasaka yayamba ndidzakhale munthu watsopano.
So kulemikiza mtanda umene uja chizindikiro choyamba chona kuti the spiritual significance is in the cross is our salvation. Mu mtanda wa Ambuye Yesu ndimene muli chipulumutso chathu. Ndichifukwa Ambuye Yesu amatizonena kuti wofuna kukhala ophunzira wanga atenge mtanda wake tsiku ndi tsiku ausenze ndipo azinditsata. Chifukwa mu mtanda muli chipulumutso. In crucial et series ngati ndisakulakwitsa chilatini chake kuti mu mtanda muli chipulumutso. Timaulemekeza mtanda woyera wa Ambuye Yesu chifukwa cha zimenezo. Machimo anga onse adapulumutsidwa chifukwa cha mtanda wa Ambuye Yesu. Ndifo tikamachita chizindikiro cha mtanda every time nthawi yonse tizikumbukira kuti tikuti chani tikambakamba za mtandawo. Choncho Good Friday ndi tsiku labwino, good chifukwa chipulumutso chathu chidafikadi. Good Friday Ambuye Yesu adatipulumutsadi. With Good Friday dziko lapansi lidapulumutsidwa ndi zolengezedwa zomwe kuzimene zidawononga dzikolo. Tsiku limeneli liso chimodzimodzinso kwachitika maliro sitipanga nsembe ya misa. Komanso maliro timangoyika ndi mapemphero opanda mabelo opanda china chilichonse chifukwa ndi tsiku limene Ambuye Yesu Khristu adapulumutsa mtundu wa dziko lapansi. Tipemphere. Ambuye Mulungu, timakuthokoza chifukwa cha mtanda wanu. Chifukwa pa mtanda wanu pamene pali chipulumutso chathu. Tithandizeni lenti ya chaka 2024 tipachike machimo athu pa mtanda wanu kuti inu podzauka ifenso tidzauke tili ndi moyo wina, moyo watsopano. Thandizani atsogoleri osiyanasiyana mu dziko, mu mpingo, mabungwe aboma komanso ma NGOs kuti agwire ntchito yawo moyenera potumikira anthu amene inu mudawayika m'manja mwawo. Tikupempha izi mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Wapachika mwana Mulungu ngati anali ochimwa. Wapachika mwana Mulungu ngati